Kecamatan Pasaman rusak parah. Puluhan lubang ukuran besar dan genangan air di sejumlah titik membuat pengendara kesulitan melintas terutama saat hujan terjadi. Masyarakat dan pengendara yang melintas di jalan utama antara Jorong Batu dengan Jorong Limbu Jandong, Kecamatan Pasaman, Kabupaten Pasaman Barat meminta pemerintah segera memperbaiki jalan tersebut. Sejak beberapa tahun terakhir, jalan tersebut rusak parah. Puluhan lubang besar dan genangan air di tengah jalan tersebut menjadi pemandangan sehari-hari warga. Terkadang saat musim hujan datang, keberadaan lubang dan genangan air menjadi ancaman bagi pengendara. Kerusakan jalan tersebut diperkirakan lebih dari 5 km dengan bentuk dan jenis kerusakan yang berbeda-beda. Padahal itu merupakan jalan lingkar atau jalan alternatif menuju pusat kabupaten atau pusat pemerintahan. Warga sekitar Beni mengaku kerusakan jalan membuat masyarakat khawatir sebab ratusan pelajar setiap harinya melintasi jalan tersebut untuk menuju sekolah mereka. Kerusakan jalan dikhawatirkan akan memicu kecelakaan lalu lintas atau permasalahan lainnya. Jika tidak segera diperbaiki, warga khawatir kerusakan semakin parah dan setiap harinya banyak kendaraan melintas di lokasi, termasuk kendaraan angkutan barang atau hasil pertanian seperti sawit. Kalau saran panjang, jalan gue memang panjang rusaknya. Kalau jadi untuk ke Jorong Bataling kita saja sih 2 km. Belum ke Rimbo Janduang lagi sampai ke pertanian. Jalan umumnya rusak gini. Warga meminta pemerintah segera bertindak dan mencarikan solusi dari kerusakan jalan tersebut. Selain kerusakan jalan, di beberapa titik juga butuh lampu penerangan jalan guna menghindari kecelakaan saat malam hari. Dari Kabupaten Pasaman Barat, demikian laporan Andika Adi Saputra, TVRI Sumatera Barat melaporkan.